Lero pa Nyasa VoiceBox tafadibweretsereni mawu a mayi wena amene akunena kuti anzathu a chipani cha Malawi Congress Party mwachulutsa kunyada simufuna kuvomereza zinthu zikakukanikani mmachita makani opanda phindu ndipo zimenezi mukapusa ndi zimene inuyo mutulukire mboma pa 16 September pano pamene tuli pa Malawi tukavota chisankho. Tili limodzi pano pa Nyasa VoiceBox tivoti amayi amenewa akuti bwanji pankhani imene ndipakamaliza chonde mutuza maganizo anu in the comment section below pano pa Nyasa VoiceBox. Vuto la MCP ndi pride a MCP idzakuphani simufuna kuvomereza chinthu chikakuvutani. Lero mwamba kubwerapo tikuyankhula zoti munapanikizika mmamawa onsewu mwati mudzayankhule ino kuti anthu ena anatumidwa ndi zipani zotsutsa kuti mubwerepo era muvomereze kuti zinthu zakukanikani mumalephera anthu a MCP. Chimenecho ndi chimene chikutulutseni mboma pa 16 September pano. Even a president yanu akukanika ndithu kuvomereza kuti zinthu zawatani zawavuta zinthu sizili bwino m'dziko mwathu muno. Tamaphunzirani nena zinthu zoona. A opposition akatume anthu kulilongwe. Kodi a opposition mese adayesera kuti apange ma demonstrations awo odana ndi a electoral commission zinatheka. Siunabwera anyamatazi kwanji ndelero zikatheka bwa kuti a opposition akatume anthu kuti akasokoneze ku mademo a mavenda. Vomerezani kuti zinthu zakanika mavenda akwiya pa iwo okha palibenso munthu wina aliyese amene anawatuma kapena mkatikati mwa anthu amene amapanga ma demonstrations kuti pali anthu ena amene anatumidwa mayazi. Zimenezozo ndi bodza la nkunkhuniza koma muvomereze kuti anthu atopa nanu sopano. Dziko limukulitengera kuntoso mulitengera kwina kwake. Panopa zinthu sizikuyenda. There is no way 25 kg ya ufa tizigula mpana 70,000. Who does that? Nemufuna mmalawi akhale chete asayankhule just because ku central region ndi ku territory kwachakwera. No way. We are tired. Panopa tatopa. We are fixing this country whether you want or you don't want.